vahetult alustada Kapperi poole , pikk pall jääb ja saab selle palli ja hästi jätab Reinkord selle palli Kapperile , Kapper üks-ühele nüüd vasakuga ja lööb ära ja 2-0 ja see tuli lihtsalt , suurepärane sööt Reinkordile ja Reinkord saab jälle Kalevi vastu resultatiivselt punkte juurde ja Sander Kapper . 30 mängu , 2424 minutit , 3 väravat ja 8 resultatiivset söötu Premium liiga hooajal 2019 on viisakad , ent mitte ainulaadsed numbrid . aga kui lisada neile sadu Tartu Tammeka fänne , kes igal kodumängul millegi erilise lootuses just selle mehe poole vaatavad , on tulemuseks pesuehtne Sander Kapper . aga nüüd Sander Kapper viib Tammeka juhtima , jookseb Kapper seal Kuressaare kaitsjate eest ära ja lööb 6. minutil Tartu Tammeka juhtima ja ma tahan palju väravaid , ma tahan palju väravasööte , aga võistkondlik edu tuleb alati enne minu individuaalset edu , ehk siis kui on vaja taga nulli hoida , siis ma olen alati nõus ohverdama oma väravaid selle nimel , et ma tunnen ise , et ma olen võistkonnamängija ja ma olen nõus siis noh , nagu ma olen ka mängijatele öelnud , et ma tunnen rohkem rõõmu väravasöödus kui väravatest . jalgpall pole Kapperile ainult töö ja harrastus , vaid mehe enda kirjelduse põhjal on pigem tegu diagnoosiga , mis on teda nakatanud põhjalikult ja lõplikult . Jalgpall , see on , kuidas ma ütlen , jalgpall on mu elu , ma vaatan seda telekas , ma vaatan seda tribüünidel , kui ma kuskilgi kuulen , et kuskil jalgpall käib , ma lendan kohe peale vaatama , vahet ei ole , kas on Tartu Tammeka kolmas võistkond või Tammeka naiskond , et ma käin väga uljalt kaasa elamas . nagu näha , on Kapperi kodu jalgpalli otsast lõpuni täis , alustades Pep Guardiola lemmikharjutuse Rondo järgi nime saanud Briti lühikarvalisest kassist , jätkates Kapperi elukaaslase , Tammeka naiskonna peatreeneri ja endise Eesti naistekoondise mängija Sirje Roopsi arvukate karikatega ning lõpetades igas suunas ja pidevalt lendlevate jalgpallimõtete ja juttudega . Aukohal on aga 2 piletit mulluselt MM-finaalturniirilt , kus Kapper ja Roops käisid vaatamas Venemaa-Uruguay kohtumist põnevas Samara linnas . Mu isa üks väga-väga hea sõber elab Samarases , kus tal on siis korter ja isa helistas mulle üks päev ja ütles , et kuule , sa mängid ju jalgpalli . siis ma ütlesin , jah , olen juba päris kaua mänginud , et mul oleks sulle üks üllatus . siis ma ütlesin , et okei , et mis see siis on ja äkki toob mingi salli kuskilt , nagu tal on kombeks . siis ei , palju suuremat , me lähme MM-i vaatama . ütles , mis asja , lõpeta ära hakka vaata , et MM on nagu niisugune privileeg asi , et sinna nagu iga inimene ei lähe . see , et mul on piletid olemas , et lähme siis Samarasesse , pole elu sees Samarases kuulnud , ütlesin , et davai , Sirjel ütlesin ka , et lähme kohale . kumbki mees pole kunagi nii suurt mängu vaatamas käinud ega ka MM-i . Läksime kohale ja sattuski olema väga-väga vinge kogemus , et see kindlasti asi , mis mul ei lähe elu sees meelest ära , et ma nüüd ei mäleta täpselt , palju sinna staadionile mahtus , aga 50 000 kanti . väga suur mass , vot . aga kogu see , noh , Samara , ta oli ka selline , ütleme , noh , ma ise nägin seda MM-finaalturniiri veel mõnest linnast , aga Samara , kus ma käisin , see oli nagu tundus selline ehe Venemaa olevat , et seal ei olnud nagu mitte mingit klantspilti sulle kuskil tegelikult ei näidatud . ei olnud sellist , et noh , kõik fassaadid on ilusaks tehtud ja et elu on nüüd väga hea , vaid noh , oli selline , tundus olevat selline ehe ja aus linn ja kogemus . ei no Samara , kui ma olin seal kohapeal võib-olla natuke rohkem kui sina mm-hmm. et ma olin seal , viibisin siis 5 päeva või 4 päeva , et meil oli natuke rohkem aega nagu seda linna lähemalt uurida ja Stalini punkris käisite ? Ei käinud kahjuks , aga me käisime , noh , me käisimegi linnas , käisime ringi ja no tegelikult on väga niisugune mitte päris Tartu sarnane , aga väga palju sarnasusi Tartuga , et ta oli ka kuidagi seal nagu vee lähedal . salapärane . just . sa ütlesid , et siin kogu sellest nännist 3 asja on sinu omad , et räägi siis need enda 3 asja ära , et noh , Sirje omad jäävad kõik kenasti kaadrisse . jah , et
mul on veel pikk tee minna veel , aga mul on õnneks veel aega selleks . et no alustame siis kõige nooremast . et see oli mu Taani meistrivõit 2008 , mis on 11 aastat tagasi . ma ei mäleta , kas see oli U13 või U12 . see on kindlasti mul väga märkimisväärne saavutus . Siis on meil , kuna ma olen ka Tammekas treener , siis meil on kombeks teha Tammeka treenerite FIFA turniir ja selle ma olen auga välja teeninud . et selle üle ma olen ka päris uhke . ja siis on meil viimane asi , ma loodan , et kõigil inimestel Eestis on meeles , Narva Transi soolo , kus siis sai löödud , ma arvan , võib öelda üks mu karjääri kõige ilusamaid väravaid , et see oli päris vinge . Ja Kapper , ja Kapper lööb ära 1-0 . ja Kapper lööb ära 1-0 . siis rohkem ei olegi , siin on Sirje omad võitjad , parimad mängijad , et mul on veel minna . aga sul vist on see mure on ka , et ma vaatan , ega riiuli peal väga palju ruumi enam ei ole , et . no siis peabki ruumi tekitama , et ma loodan , et kui ma saan siin parimaid mängijad , siis on äkki raha vastu suurem riiul Tammeka läheb hooaja viiele viimasele kohtumisele vastu 5. kohalt . Nende edu Narva Transi ees on 3 punkti , ent kohtuda tuleb veel 3 neid edetabelis edestava meeskonna ehk nii Levadia , Paide linnameeskonna kui ka Nõmme Kaljuga . 5. koha kaitsmine pole seega midagi lihtsat ja Tammekat ootavad ees keerulised lahingud . Kapperi üheks abiliseks neiks valmistumisel on kass Rondo . tüdruksõber on siis unistanud kassi omamist päris pikalt , siis otsustasime koos kassi võtta ja kuna ta on niisugune kassi omamine või kassilooma hoidmine on väga rahustav asi , sa tuled koju , vahet pole , kui halb päev sul on olnud trennides , mängudes , aga ta teeb alati sulle selle nunnu näo otsa ja ütleb , et silmadega , et kõik on hästi , ma olen kodus , ära muretse . hooaja lõpusirge hakatuseks sõidab Tammeka pühapäeval külla FCI Levadiale . selle hooaja esimene külaskäik sama vastase koju lõppes Tammekale kurvalt , sest lisaks 0-7 kaotusele jäädi ilma 2 tähtsast mängijast . Levadia mängus kaotasime siis Martin Jõgi ja Albert Prosa . see on siis ka võistkonna siseselt päris palju tunda , siis oli meil vaja nagu , kuidas ma ütlen , uusi liidreid , kes astuksid nagu nende saabastesse ja aitaks siis võistkonda õigele teele . aga üldplaanis ma arvan , et me pole nagu midagi muutnud hooaja siselt , et me oleme nagu trenni kõvasti edasi teinud , kõik mängijad pingutavad , et no üldplaanis võiks rahul olla . ma arvan , rohkem rahu pakuks kindlasti see , kui me suudaksime esimest korda jalgpallikooli Tammeka ajaloos selle 5. koha nagu enda kätte saada .